Hi guys, good day. Welcome back to my channel. It's me again, Marvelous. Ang video natin ngayon, share ko lang sa inyo yung Saturday's routine ko. Pero bago yan, intro muna. Hi guys, good day. Muna akong gibuhat matag Sabado kauban sa mga pipila ka mga parents sa kabataan. Videohi sila at pero naara sila sa akong dool, nagtanaw, nag-observe nya karon magmarinita sa ilang sudan fried chicken. Karon ra gyud nini magluto fried chicken kay kasagaran sa amon ipasudan nila gikan man sa crispy king. Okay, marinito na to ni paminta guys, tanan na to suka, kasuna, salt, onion, paminta, asin, o magic sand. Ana lang kasimple. Kaluto ana namigid na kayo. Magic ko na to para mas lamig. Si Natalia PX 00. Hi. Mag-picture ako. O, mag-video. Ano to? Thanks for watching guys. Morning session lang to sa akong Saturday's routine. After sa paniud to sa kabataan, naapadyod ko'y laing dagkong buluhaton. Tibuok adlaw jud na hangtod maghapon. Mag-session to ta or chapter 2 sa Saturday's routine ko. Thanks for watching. Kung bago ka lang dito sa aking channel, please like, comment, and subscribe. Then push the button bell para ma-notify ka sa susunod kong mga upload. Bye bye and God bless.